Мектеп Бастас қаласының номері 13-ші жалпы орта білім беретін мектептің 2-ші сынып оқушысы Каматай Нәдиля. Мен 7 жастамын. Абай Құнанбай ұлы қыз. Сұр бол түсі суық аптайды аспан. Күз болып дем қалтыман жерді басқан. Білмеймін тұйғаныма, тұнғаныма. Жылқы ойнап бие қышқан тай жырысқан. Жасыл шүбе шешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес жүгірмес бала шулай. Қайыршы шал кемпірде түсі кетіп. Жапырағынан айырылған ағаш құрай. Біреу малыма саптиді салып иін. Салбыраңқы тартыпты жыртық кейін. Енесіне иіртіп шуда жыбын. Жас қатындар жыртылған жамайды иін. Қастырна қатарланып қайтса бермен. Астында ақшомшы жыр ол бір керген. Қай ауылда көрсенде жабырқан қы көрінбейді сейл серген. Кемпір шал құржан қағып бала бүрсен. Көнілсіз қара суық қырда жүрсен. Кемік сүйек сорпа су тимеген соң. Үйде үй жоқ тышқан алып қайда көрсен. Күзек тұзған оты жоқ елдің маңы. Тұман болар жел соқса шан тозаны. От жақпаған үйінің сыра қашып. Ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы.